nɛy ti naath. Min cia nɛn ci media dan cɛ nier rɛy ni ti diaal ti ciɛ ɣöö tɛmɛ ci jiääk naath. Tɛkɛ riɛn mɛ la lar yɛn i̱ wal ni mëë dan ɛ tuɔɔk kɔn ko̱r ni kä Nasir. Ci jiɔ yɛn a ko̱r. A jɛn wä ba ji̱ jo̱o̱c kɛn a ɣöö bi raan biɛ jo̱o̱c. Kɛ kɛn gua̱th kɛ da̱a̱r rɛw. Kä ji̱ ram mi la jo̱o̱c ni naan ni ciaŋ, mi thilɛ cäŋ kɛn mi ba lɛ jo̱o̱c ni ji̱. Thilɛ mi la nyuɔth jɛ ɣöö mi lätdi jɛn puɔ̱nydɛ yiëë duɔ̱ɔ̱r. La gɔaa puc ɣöö bɛ tekɛ gua̱a̱m ba ji̱ jo̱o̱c jɛ kɛ ɣöö bi buɔ̱m. Biɛ ku rɔ nyɔk kɛ mi wi̱i̱ nyɔk kɛ mi wi̱i̱ ji̱ didu. Bi buɔ̱m wä nyɔk kɛ rialikä. Lar ɛ kɔn nɛmɛ kɛ ɣöö jɛn dee ri̱wdun diaal ti ŋuan ɛ guiy ɣöö okay. Kä mɛ ci naath cikɛ tëëdɛ mɛ. Thilɛ mɛ ci ni tuɔɔk kä kɔn gua̱a̱th ti thi̱n ɛ lar ɛ biba. Gua̱a̱th ti thi̱n ɛ lar ɛ biba, lar ɛ Division 20 biba. Division 20 ni kä mama ni biba. Division 20 ni kä baba ni biba. Division 20 ni kä dhɔl köör biba. Nyiemani wuni diaal biba, ci lɔcdɛ tɛth gua̱thni diaal kɔn dee kɔn thi̱n. Ɛ ɣän ba raar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ la lär yɛn nuɔɔri diaal tin kɔn tin diɛɛr kɛ min tuɔɔr i̱ dhɔaaran mun lɔl. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Thuni duel i̱ kɔn da̱ŋ diɔ̱k tin te pärä ni ciaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ gan muɔ̱ɔ̱n lɔl tin kɔn in ca nɛn ci pɛr i̱ riɛkä. Tin diaal kɔn lat kɛn ɛ kun kɛ jɛn gua̱a̱ bäärä mɛ mi ci na rin ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n ni cäŋ ɛ ci nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ tɛ̈r cikɛ cop kä köpɛ. Ci kuääri Kuɔth cɛ lat mɛ gɔaa cɛ lat. Kä bä tɛth lɔcdɛ mi nhiam. Ba la̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Tëë kɔn tëë ci kuäär malä kɛ naŋ kɔr juaal tha̱a̱ŋ ker nyam. Especially gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Tiɛɛr Go̱o̱l. Gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Tiɛɛr Go̱o̱l. A köpɛ Tiɛɛr Go̱o̱l. Ni kä kua̱r tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r youth, kua̱r buɔwni. Amäni mamani tin kɔn in ca duelkiɛn ca kɛ lep gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Lɔw Nuɛɛr. Gaat Nuäär tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ Aköbɛ Tiɛɛr Go̱o̱l cä bɛ raar la nyɛ Nuääri. Cä bɛ raar la nyaadun mi cia dap kui̱ ɛmɔ. Yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö min cia la̱t ca bi luäŋ mi ba cuɔl yɛ la Lɔw. Kä ca bi cuɔl yɛ ci nɛy bi luäŋ kɛ cuɔl yɛ kɔn Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Mi luɔ̱n ɣöö min te ni jɛn thi̱n. Cakɔ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö Kuoth tɛkɛ plan. Especially ŋän nyamɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö Kuoth tɛkɛ plan. Mëë dääk kɔn ɛ ɣöö cuɛ tekɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti cukɛ kɔr tha̱a̱ŋ ker nyaŋ ti cuarɛ cɔl i̱ buny. Cukɛ tekɛ ID buny a jɛ reason ɛmɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ci Kuoth malä cɛ plan cɛ la̱t kɛ wec Nuäär. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ gaat Nuäär tin kɔn ci wä kɔr tha̱a̱ŋ ker nyaŋ ti ca juöl tha̱a̱ŋ ker nyaŋ ca guɔ̱rä kɛn ti ci la citizen. Rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Cia lan mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ ŋän mɛ ci lɔcdä dee jiɛth. Kä cieŋä dee jak kä ɣöö mi nɛn yɛn puɔ̱nydɛ cäŋä ciɛny. Ciɛ ko̱r kä ɣöö ci ja̱a̱ŋ cop kä köpɛ kä ɣöö cikɛ cop kä köpɛ. Cikɛ kɔn cop kä wa̱a̱t. Cikɛ kɔn cop kä wa̱a̱t kä cikɛ cop kä yuay. Cikɛ tekɛ run kä wa̱a̱t kä cikɛ tekɛ run kä yuay. Kä mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kä woc ci gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuäärä mɔ lual ca kä woc ɛ kɛn. Mëë ci lɔcdä dee jiɛth. Ɛ ɣöö gaat tëë kɔn tëë ca dhɔr ca gaat ca kä gaŋ ɛ kɛn. Mi tɛɛkɛ riɛk mi dee kɛ jiɛ a jɛn ɛ ci lɔcdä dee jiɛth ci lɔcdä dee ŋɛɛr. Wec gua̱a̱r ŋän ci lɔcdä cɛ dee ŋɛɛr. Kɛ duŋ gaan tin kɔn in tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Lakin ci Kuoth cɛ ŋu cɛ lɛl, cɛ gaat tin kɔn ca juöl tha̱a̱ŋ ker nyaŋ ca guɔ̱rä kɛn cɛ waŋdiɛn cɛ jakä moth ɛ kä kɛn ci ka Nuääri ti Nuääri. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Aköbɛ Tiɛɛr Go̱o̱l. An ciɛ ŋän kä ruaadä. Nuer community kɛɛliw ci lɔcdä tɛth kɛ gaat Aköbɛ Tiɛɛr Go̱o̱l kɛ min ca latdä kɛn. So yɛn tha̱a̱ŋ nath tin nan diaal. Nɛy diaal tin nan tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ ɣöö kɔn canɛ pa̱a̱r ɛ ɣaa yiaani tin kɔn ti lat nɛ kɔn tin näk buɔthkɛ. Kɔn min pär kɔn kä bi dee kɔn to̱l ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat tëë kɔn tɛ waŋ köör tëë ca dhɔr ca gaŋ ɛ kɛn kä ca gaat tëë kɔn lany raar. Tëë kɔn dee ci kään te dee enemy tin dee kulɛ bä tekɛ riɛk today kɛ kɛn ni ca lɔcdan te jiɛth ɛ kɛn. Kɛ ɣöö dee kä bɛ nyɔk kɛ mi cɔk kɛ kɛ ɛ wur jäŋä. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ ci lɔc nath cɛ lɔc ni ti ŋuan cɛ put. Kɛ ɣöö gua̱th diaal tëë kɔn dee ca nɛ kɔn ca kɛ la̱th thi̱n thäri jiɛɛn kɛ kɛn tëë kɔn ɛ ci gaat kɔn tin jiöök. Cua kulɛ kɔn lot ni kɛ kɛn cua gaat kɔn kulɛ cua jur kulɛ naŋ thi̱n. A jɛn gua̱a̱th ɛmɔ wec gua̱a̱r ɛmɛ ci ŋä dee tiam thilɛ mɛ dee diɛn ŋän cɛ ŋä dee tiam. Cɛ ŋä dee tiam ɛn ɣöö cu gaat Nuɔ̱ɔ̱rä tin jiöök cua kulɛ luɔ̱ɔ̱n ni gua̱th tëë kɔn tëë te gaat tëë kɔn tëë ca dhɔr ca gaŋ ɛ kɛn tekɛ thi̱n. Ci gaat manikiɛn ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ca duɔ̱ɔ̱p lɛp. Ci kɛn ria̱k ɣöö la̱th rɛy yiëër. Ci kɛn yiër pi bo̱o̱r ci kɛn rɛɛt. Ca gaat manikiɛn ca kɛ luɔt ɛ tämɛ te ruac thuɔɔdan ɛmɛ ku ben kɛ ŋäk kä yɛ. Ɛ ɣöö nɛ kɔn gaat kɔn diaal ca kɛ ruɔ̱ɔ̱l ɛ gaat tin kɔn ɛ te kä Aköbɛ Tiɛɛr Go̱o̱l. Ca kɛ la gua̱a̱mɛ ca kɛ la thi̱n ɛ tämɛ kɛn kɛ safe gua̱a̱m tekɛ thi̱n. Kɛl mi ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛl mi ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ci lɔc Kuɔth Nhial in cak Nuɔ̱ɔ̱r cɛ lɔcdä jɛ tɛth. An ci lɔcdä tɛth kä Aköbɛ Tiɛɛr Go̱o̱l kä youth kɛ. Amäni mamani tin kɔn tin ca naath dapɛ kɛn tin ci bɛ raar. Rɛy wec kä Tiɛɛr Go̱o̱l kɛ luɔr kɛ naath ɛ kɛn. Bi Kuoth malä bɛ yɛ cuɔ̱n nɛmɛ. An ci nuɔɔri diaal lɔcdiɛn tɛɛth. So information ɔ kua̱ lar kɔn ɛ täämɛ. Ɛ ɣöö nɛ kɔn cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ dee kɛ li̱w thi̱n. Ca kɛ ku ruɔɔl ci mi la̱t kɛ piny cɛ ku thuɔ̱ɔ̱. A jɛn a te na lätdɛ gua̱a̱ bärɛ mɛ kɛɛliw kä jɛn ɛn yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn te mɛ lɛ wä cɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ. Lɛ na lɛ guiy ni kui̱ nan bi a yian bi kɛ wä thi̱n. Nɛ kɔn ka within ciɛ go̱o̱l but ca kɛ la gua̱a̱ mi safe. Mi bik nɛy tin kɔn tin cual kɛ luaak tin la luaak kɛ na thi̱n mäni kɔn nɛy ti kɔn te lät kɛ kui̱diɛn banɛ luäk thi̱n. Ka gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ca kɛ la thi̱n ɔ but ɛ tämɛ cikɛ la safe. Ci gaat tin kɔn cual kɛ gaat a köp a tiɛ go̱o̱l ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn kɛ nuääri. Kɛ buny ɛ puc lakin kɛn kɛ nuääri. Ci kɛn wec gua̱a̱ndiɛn ci kɛn ɛ tim kä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛɛkiɛn. An ɛ liak ɛmɔ a loc kä Kuoth Nhial ɛ dääk kɔn. Ɛ liak ɛmɔ a loc kä Kuoth Nhial ɛ dääk kɔn kä a puɔth ɛ kɛ gat mi ŋäc jɛ ɣöö nuäär. Cieŋ tɛɛni kui̱ cieŋ ɛ nuäär. Puɔth ɛ kɛ gat mi ŋo̱o̱ lɔcdɛ kɛ mi thilɛ thok duëël mi te rɛydɛ. Ɛ Kuoth malä puɔth nɛy diaal tin kɛl kɛɛl ti ŋo̱o̱ tëëkɛ ro̱l nuääri. Min ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö mi ŋä nuäär. Mi ta̱a̱ ni kui̱ kiɛɛr, mani kui̱ kiɛɛr, ɛ ŋä nuäärɛ. Mun ni ɣöö mi di̱t ni nuäär kä jɛ, a Kuoth malä kɛ puɔth. So ŋän ba kä yɛ kɛ kui̱ la̱t kä kɔn kɔn nɛy tin kɔn tin la that kɛ naath ɛ kɛn. A ɣöö ɛn tämɛ ci nɛ kɔn ci wä kä cop kä kɛn ca ku ruɔl gua̱a̱th ca ruɔl thi̱n. Min ca kɛ ruɔl thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ, ci nɛ kɔn ca la̱t mi cual i̱ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba kuäni cam kɛ kɛn, ba go̱r duŋdɛ ɣöö da̱k cɛ di̱t. Wec gua̱a̱r yɛn nuääri diaal, da̱k cɛ di̱t kä kɔn kɔn nuääri. Amäni ɛ gua̱a̱th nan ɛ kui̱ yɛn lɛ nɛn mi ci na rɔ bar thi̱n. Sorry, tɛ ram mi ci ŋä lɛ yɔt kä. Mani a gua̱n ɛn yɛn ɛ kun a la bar thi̱n thilɛ ko̱r mi ciɛ cop duŋdɛ ɣöö jɛn. Ci Kuoth ɛ la moc na kɛ mi̱th piny. Cɛ mi̱th kɛ cɛ kɛ nuth. A la mi̱th tin kɔn te thi̱n kɛn. Walai ji̱ ram a bi bä lɔk. Kɔn ɛn ŋa ta̱a̱ kä live kä wi̱i̱ kɛ mi lɛ di ti ca rɔ lot. Ya, bi bä lɔk walɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, kä na kop a tiɛɛr guɔl kä nɛ jakä wä tɛɛkɛ bɛl. Ɛ riɛk ɛnan te rɛy lɔɔkä cɛ duat kɛɛliw mɛ na kop a tiɛɛr guɔl thilɛ bɛl te thi̱n. Ɛn tämɛ nɛ kɔn ci riɛkdiɛn cɛ kua̱r buɔth ɛ lar gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ. Nuääri. Nɛ kɔn ci riɛkdiɛn cɛ kua̱r buɔth ɛ lar gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ. Gua̱ndɔɔŋni kɔn mɛ dan ca wee Kuoth. A Kuoth malä. Wee jua̱th tin kɔn ɛ dee nɛy näk kɛn kɛ wee ci ji̱th jiɛɛn. Ciɛ cök jiɛɛn tin kɔn ɛ rɔm nɛy kä gaatkɔ. Ci buɔ̱mdiɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛ kɛn i̱ ca Kuoth puɔl ɛ kɛn mëë ca ruac Kuɔth bä thew. Ci kɛn ɛ jiööp te ni kɛɛl kɛ kɔw ɣöö kɔn bi nɛy gaŋ kɛ jua̱th. A jɔkda la ni buɔth kɛ ɣöö buɔth ŋa̱ckɛ jɛ dee jiöp jiath. Ɛn te mɛ buɔth ɛmɛ ɛ jɛn nanɛ ci kua̱r riɛk kä nɛ kɔn kɛnɛ thaabuni ti kɔn ɛ kual ɛ la ni bieyni buɔ̱ɔ̱ni. Thilɛ kɛ thaabuni, thilɛ kɛ kuɔn mi camkɛ. Ci ji̱ a köpɛ ti a go̱o̱l kɛ safety diɛn ca lat ɛ kɛn. But thilɛ mi ba ka̱m kɛ ko̱ thil mi a rɛy duël kä ji̱ a köpɛ ti a go̱o̱l. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn cuɔ̱c inan in ben rɛy lɔɔkä mäni a köpɛ ti a go̱o̱l cɛ thil bɛl a walɛ. Ci ɣɔw cɛ thil bɛl. Min bä kulɛ lar kɔn ɛ ɣöö kɔn i̱ tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ mëë la yor kɔn rɔ lät kɛ jɛ ci kɔn moc ni dee ni kɛ dɛy mäcni. Ci kɔn moc ni dee ni kɛ dɛy mäcni. Kä ci kɔn moc ni nɛy tin kɔn. Yes, I will. I will later, Galuak. Yes. Ba delete the messenger for sure. Ci kɔn moc ni dee ni kɛ dɛy mäcni. Yɛn nɛy ti diaal kɔn in yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë lät kɛ kɔn. Lät kɔn kɛ kui̱diɛn kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kän tämɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni cieŋ nɛmɛ cia nɛn ɛ la wä ci nɛ kɔr in kueth jɔw kɛ kui̱ kä go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m ba gaal ɛ kɔn naŋ thi̱n kɛnɛ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. A ci ɣɔw thil buɔ̱ɔ̱t ti ni̱ew ni ti bäk rɛy kɛn buɔ̱ɔ̱t tëë di̱t tëë diaal ɛ kɔn ka thi̱n. Tɔ kɔn kɛn ɛ ti kuɔr wi̱i̱ nɛy da̱ŋ ŋuan. Ti ca naŋ gua̱a̱th ca kɛ naŋ thi̱n kä kɛn diaal te rɛydiɛn kɛn ɛ ti jɛ naŋ dhieec ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Te rɛydiɛn kɛn ɛ ti jɛ naŋ dhieec ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ti tha̱a̱ŋkiɛn gɔ̱rkɛ rɛy ni kɛn kä tha̱a̱ŋkiɛn gɔ̱rkɛ jɛ wä jɛn pua̱nykiɛn dee kɛ te gua̱a̱th mi tekɛ wal kɛ ɣöö ba pua̱ny pi̱w pua̱nykiɛn ba kɛ rɛp. Jiök ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ŋot kɔn lät. Ŋot kɔn kɛ mi te kɔn lät. Kuanɛ kuän go̱o̱r. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn kɔk ni mäc tëë tɛ̈r kɛ ni ko̱r. No. Thilɛ ram mi kɔk mac kä kɔn. Kuanɛ kuän nɛ danɛ go̱o̱r kɔn nɛ. Kuanɛ jɛ go̱o̱r. Kuanɛ thabuny. Kuanɛ jɛ go̱o̱r. Kuanɛ continue kɛ lät tin kɔn tin luɔt kɛ ni kɔn. Kɔn ca. Kɔn i̱ diaal kɔn i̱ Kuoth kɛ nööŋ kui̱ yiëër. Mi nööŋ kɔn, mi nööŋ Kuoth kɔn nööŋ kui̱ mɛ, nööŋ kɔn kɛ jɛ riɛk mɛ ci pɛn do̱raani. Do̱ru ji̱ raan mi cɛ pɛn duɔ̱ɔ̱r la päli kɛ ruëëc mäni ɣöö jɛn tɛɛk kɛ mi bi cam. La päli kɛ ruëëc ciek mi lät kɔn ɛn tämɛ canɛ lär kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ kɛ wä banɛ nɛ kɔn luäk. Kuanɛ bɛ raar kɛ la̱t. Ɣöö guɔ̱ɔ̱r nɛ nɛ kɔn. Ji̱ a köpɛ tiɛ guɔ̱r thilɛ kuɔn ba ka̱m kɛ kɛn thilɛ gua̱a̱m ba thabuny ba jɛ thi̱n ɛ kɛn. Thilɛ kuɔn ba ka̱m kɛ kɛn, thilɛ gua̱a̱m mi ba kuɔn ba jɛ thi̱n mi ba ka̱m kɛ kɛn. Lakin kɔn ŋuɔ̱t is still duanɛ tɛɛni kɔn. Ci yi cɔl yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi la̱nɛ tɛɛni kɔn kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Tëë kɔn ɛ tuɔɔk kɔn la̱t kɛ kɛ. Wanɛ kɔr nɛɛni kɔn kɛ tɛɛni kɔn. Banɛ nɛ kɔn tin ci lɔcdiɛn pɛn gua̱n ɛn tekɛ thi̱n tämɛ te ruac thokdan ɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wä rɛy ruɔ̱p kɛ jiömni. Liaŋ aŋä gɔaa nɛ kɔn ti diɛn ni kɛn nɛ kɔn ti ŋuan ni kɛn ci wä rɛy ruɔ̱p kɛ jiömni. Kɛ ɣöö kɛn görkɛ kɛ duk kuli ti bikɛ lät bi naan rɔ kulɛ bur kä thi̱n ba pay da̱a̱ ba kɛ lɛt cɛ tekɛ tuŋ mi ci rɔɔdɛ yuɔr thi̱n. Ji̱ Aköbɛ ti ɛ go̱o̱l ka̱n go̱r ɣöö ba mun wun ba. Ci kɛn ɛ la̱th thi̱n ɛmɛn ɛ la̱t kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn tin kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci cieŋ cikɛ dak kɛ ɣöö dhor kɔn la lät raan ni dhɔr mɛ ro̱ŋ ɛ thi̱n kɛn ɛ nɛɛkɛ. Ca panɔɔn ni ca kä ŋun kɛn tämɛ ci ram ɛ jiöp rɛ ka̱n kä nɛɛkɔn kɛ ɣöö ba ram wec kɛ ka̱a̱t ni ti bikɛ cieŋ thi̱n kɛ gaat. Mi nɛn ɛ lat kɛ ni ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛɛr derɛ nɛɛkɔn lɔcdiɛn ɣööth. Kɛ ɣöö mi nɛn kɛ ciaŋ wee jiäk ɣän bäŋ ni ŋäraar kɛ ɣöö kɔn ci la̱t cä loc thi̱n. Mi ti gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɛ nɛn ɛ ŋä thi̱n ɔ. Ŋän nyandɛ wä palä mɛ. Bɛ nɛn rat dädiɛn thi̱n ɔ mi bäk raar kɛ kui̱ nɛn dɛ kɔn nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛn da̱ŋ ŋuan wi̱i̱ nɛy da̱ŋ ŋuan. Tin te rɛy duel gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ɔ tämɛ. Go̱o̱r kɛn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ respond as soon as possible, banɛ respond kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn banɛ kuändiɛn banɛ ŋal go̱o̱r. Banɛ kɛ go̱o̱r kuän, banɛ kɛ go̱o̱r wäl. Kä banɛ kɛ go̱o̱r thaak buny ba lak ni bieynikiɛn. A jɛ la̱t danɛ nɔmɔ. Ci nɛy tin kɔn ti la̱t kɛ la̱tdiɛn ɛ kɛn. Ca la̱t ca luäŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö ca ria̱th ɣööri ca kɛ yuth ɛ kɛn. Information ɛmɛ jɛn ɛ ka̱mɛ kɔn kä jɛn ɛ la la̱r yɛ ɣöö te na lät kɛ piny. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ cɛ kɔn dee rial thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ dee bɛy kɛ kɔn. Kɛ ɣöö jɛn cɛ thil gua̱a̱th mɛ ruɔl kɛ kɛn tämɛ ci Kuoth cɛ ŋu lɛl. Cɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal i̱ Nuäärä cɛ kɛ moc kɛ unity mɛ cɔal i̱ ɣöö ca rɔ̱diɛn mat ca nɛɛ kɔn ca kɛ naŋ gua̱a̱th mɛ ca kɛ naŋ thi̱n kɛn tämɛ cikɛ la safe. So ruac mɛ jɛn ɛ luɔ̱c raar kä kɔn i̱ kɔn te kä social media gua̱a̱th diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n ɛn ɣöö kɔn luɔ̱c ni lät. Mi ti kɛ $5, ti kɛ $2, ti kɛ $3, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Kuŋä inbox. Kuŋä inbox kɛ pɛth kɛ wä jɛn ba gaat kɔn ba kuŋ moc kɛ mi cam kɛ kɛn. Mi wä pua̱nykiɛn wä tekɛ mi cam kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Bi buɔ̱t nan tekɛ raan bɛ gɔaa. Mi luni wä bi ram mi thil riɛm mi dɔ̱ŋ mi ci riɛmdɛ cɛ lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Bɛ riɛm wä nyɔk mi lo̱c jɛ thi̱n kɛ mi wä tɛm mi camɛ. Bɛ pual pua̱ny bɛ jiɛ. Ɛ jɛn tëkdiɛn ɛ min go̱o̱r kɔn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ wä kɛ tiek. Mi ci raan cɛ kän waŋ köör cä ŋɛ pan ɛ ka̱n ɛ guäär kɛ wulin ti kɔn ɛ gua̱r kɛ naath ɛ wur jäŋä. Kä cɛ ben kä kɔn ɛ jɛ la̱t ɛ banɛ la̱t kɔn ji̱kɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɔk kɔn ɛ yiëë nɛɛni diaal tin kɔn ɛ ci li̱w. Ɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱mɛ canɛ luäŋni kä kɛ ko̱k ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan thil ram mi dee cu muun. Dee nɛ kɛ luäŋ kɛ ko̱k. Lakin mi ci do̱r pɛn mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn naath la yɛn ɛ läni ɣöödi la lät yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱mɛ bia tekɛ kuay kɛ jɛ. Lanɛ kuay tin kɔn ɛ ci Kuoth kɛ nyɔk kɛ luc jɔw. So jɛ ruac nɛn lar ɛ kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn information ɛ luɔ̱c yɛn. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö kɔn canɛ loc lät. Canɛ loc lät thilɛ ɣöö cä yuɔr panä jɛ, thilɛ ɣöö cä yuɔr nɛy, go̱o̱rä fundraising mi pɛth pɛth ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rä fundraising mi pɛth pɛth ɛlɔ̱ŋ, especially mamani. Mamani diaal kɔt kɔn ni kɔn la ciek ka tɔ̱w bia raar yɛn mani gaan diaal tin kɔn cɔal kɛ mani Nuɔ̱ɔ̱ri. Bia raar gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n, go̱o̱rä ma di̱t ni kun kɛ pɛth. Go̱o̱rä 10 ni kun, go̱o̱rä 5 ni kun. Cuarɛ la kuɛ diɛɛr kɛ kuɔr kuɔri. Kän kurɛ tɔ̱ ca ka luaŋ kɛ do̱r mi ci pɛn riɛk ɛ di̱t tɔ kɔn thi̱nɛ. Mi ti kɛ 10, ti kɛ 5, ti kɛ $2, cu dual kɛ yur yɛn piny. Ba rɔ mat kɛ two raadɛ diɛn. Ŋäth ɛ gɔaa thilɛ 10 mi dee rɔ mat mi thilɛ wi̱cɛ $1. Thilɛ 10 mi dee rɔ puɔ mi 10 mi thilɛ wi̱cɛ $1. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱r a bä nööŋ kɔn kä ji̱n information ɛ lar ɛ kɔn kɛ kui̱ lendɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛn. An ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kä Akobo tiɛ go̱o̱r. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te kä Akobo tiɛ go̱o̱r, Kuoth malɛ bɛ kɛ puɔth kä bɛ kɛ cuɔ̱r min ca lat. Ti Nuɔ̱ɔ̱rä diaal lɔcdiɛn tɛɛth kä min ca lat ɛ kɛn. Kɛ ca ciɛ manikiɛn ca kɛ luɔr ɛ kɛn kä ca gaat manikiɛn in kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca kɛ la̱th gua̱a̱m ca kɛ la̱th thi̱n ci nɛ kɔn cikɛ la̱th safe. So thank you so much. A Kuoth malɛ a te kɛɛl kɛ yɛ. A jɛ ruac mɛ mi nööŋä raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ wä Kuoth malɛ yɛn diaal gaŋ. Kä kɛn kɔn ɛ la̱t kɛn tämɛ kɛ piny. Mi ti liŋ gua̱a̱th ti liŋ thi̱n ɔ ciön ŋän. Kɛ jiɔ yɛ wä ci la̱t cɛ ku ben cɛ ku pɛn guäthdɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱n tëë kɔn ɛ lät kɛ kɔn i̱ wal. Kɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛn ɛmɛ lät kɔn i̱ kuändiɛn ɛ nɛy ran nuɛ tekɛ waŋ köör kä lät kɔn i̱ buɔ̱ɔ̱tkiɛn. Bi rat radiɛn ɛ bä raar bä gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n ciɛ ŋän kä ruaadä. So kɔn diaal banɛ loc lätni mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n ɛ tekɛ platform mi ti thi̱n ji̱n ciewɔ loc ni lät ri̱c ni rɔɔdu. Loc ni lät kɛ ɣöö bi raandu mi kän ŋäcɛ bɛ jɛ wä jɛ. Go̱r ni gaat kɔn, go̱r ni kɛ. Go̱r ni kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Thank you so much, dear brother, sister. Nyapal, thank you so much. I will. Bä jäkä detail right away. Bä kɛ jäkä ji̱ mi wa thuɔ̱k kɛ right. Thank you so much. A jɛn thuɔ̱k kä min go̱o̱rä na ma wec gua̱a̱r. Min dɔ̱ŋ diɛn te kɔn kɛ fundraising kä jɔwä mɛ ba wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lou Nuer community. Lou Nuer community tɛkɛ mi go̱o̱rä wä ba la̱r yɛ kä cä tɛk ni naath. Tɛkɛ mi a go̱o̱rä wä ba la̱r yɛ nä. Ala cieŋ mi cɛ dap gua̱n ɛn pay ɛ dap kɛ gat la cieŋ mani diaal jiɛɛr ani kiɛn diaal la bäkɛ. Bi ram mi ben kɛ gua̱rɛ, bi ram mi ben kɛ yio̱o̱kɛ, bi ram mi ben kɛ pi̱i̱kɛ, bi ram mi bäkɛ mi bi gat mi kɛth ɛ gat ciɛ tiek tetdɛ ben ɣöö. Kɛ ni̱n ti tɔt tin kɔn tin la̱t kɛn la̱t a gua̱a̱th ɛmɔ. La bä kɛn gua̱th mɔ lakin yɔ bikɛ lo̱c ciëënikiɛn. Nyuɔ̱th kɛn ɣöö di nyuɔ̱th kɛn ɣöö gat ɛ gat nɛn diaal. Aman mi la lar kä gat di gat män diaal jɛn ala nyuɔ̱th kɛn ɔmɔ nɛy diaal. Ɛ jiɛɛr ran kun diaal mi pay gat pay dap kä ɣel nɔmɔ cäŋ ni ram mi thil yaŋ kä gat ɛmɔ mi gat nyaal. Cäŋ ram mi thil yaŋ kä mi gat dhuaal la ŋäc jɛ gɔaa ɣöö run bɛ pi̱i̱kɛ bɛ kä math la bɛkɛ bɛ yɛ gui̱n. Nɛ kɔn tin kɔn i̱ cal kɛ ciɛ man ni kɔn tin kɔ̱kiɛn ti ca rɔ jiɛc ɛlɔ̱ŋ. Ala nhök in ca nyuɔ̱th kɔn lɔw. Ɛ nɛ tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ counties ni kɔn da̱ŋ 15 kä kɔn da̱ŋ 16 kɔn nuɔ̱ri. Ɛ mi di̱i̱t. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Especially ŋän nyan dɔw parliament ni cäŋ ɛ dan ɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ kui̱ tɛɛni tin kɔn i̱ lua̱k kɛn ɛ nɛy ti kɔn. Cäŋ ɛ yɛ wä ci lɔw ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ŋuan ca rɔ jiɛc. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ŋuan thun ɛ duëli kɔn ca rɔ jiɛc. Ca la̱t mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ lät diaal ɛ tɔ̱ tɔ kual ɛ la̱t tɔ̱. Thilɛ mi cɛ nan la̱t kɔn lɔw. Duundɛ ɣöö min bä kulɛ la̱r yɛn täämɛ mëë cɛ tuɔɔk mëë dan kä Nathɛr. Cu nɛy diaal cu wä kac thi̱n cua gaat Nathɛr cua kä luäk. Kɔn diaal cuanɛ wä thi̱n ala wä ku kɔn contribute kɛ Nathɛr lakin kɛ nɛy ti kɔn ŋot kɛ mi cuc kɛ Nathɛr man yɛn täämɛ. Kɛ ɣöö ko̱r Nathɛr känɛ thuɔ̱k. Mi cieŋ ca jɛ lɛ nööŋ kä public. Ɛ ɣöö mi ca ŋäc kärɔ̱ nɛy ti kɔn ŋot thi̱n kɛ ji̱ Nathɛr kɔ ca la̱th ala la̱t. Yɛn lɔw tɛɛ mi go̱r ɔ ba la̱r yɛ. Ɛ yɛ cɔp kɛ lɛɛrɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ciɛ man kɔn tin kɔn a luɔc kɛn rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö radädiɛn kä kɛn i̱ ti diaal ɛ ti̱i̱n yɛn tämɛ kɛn counties kɔn ciɛ mi te kui̱ yiëër guic kɔn ɛ yɛ thiek ko̱r cɛ thiek ko̱r ɛn. Tëëkɛ tia̱ la̱t kɛ nän tämɛ ŋän nyan dɔɔmɛ ŋä ram kɛl mi te kɛɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ŋa̱c ti la̱t kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n a riɛk buɔ̱n nɛmɛ tëë gua̱thni diaal ti ŋuan. Mi la raan rɔɔdɛ la lo̱o̱c bɛ kui̱ bɛ moc kɛ 50, bɛ kui̱ bɛ moc kɛ 50 nhɔw cieŋ. Mi lɔ ni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ naath ti tekɛ gaat tin kɔn in ciaat tin te duëël kɛ yɛ. Ala raan mi te duëël kɛ gat mi ji̱n cieŋ mi rɔm mi gat ɛ jɛn ji̱ la ŋäc juecdä mɔ. A cieŋ bi rɔɔdiɛn bɛ ben i̱ ruun mi ci juec mi cɛ ji̱ tiam. A cɛ kään ci yɛ luäŋ kɛ mɔc kɛ ji̱ lac bi rɔɔdiɛn bɛ ben i̱ ruun kui̱ gɔaal guur in dɔ̱diɛn. La ɣaa ji̱n ɛ mi cuc kɛ ni̱en nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ gat. So yɛn ji̱ gan tin kɔn in cia lɛ te duëël kɛ gaat. Mɔc rɔ̱dun kɛ tɛn especially yɛn män lɔɔkä. Ruac mɛ la da go̱r jɛ dee la for the first day yɛ dan ɛ tuɔk kɛn duɔ̱ɔ̱r. La go̱r jɛ dee jɛ lar yɛ. Ala ciek jɛ la tekɛ kɔt kɔn mɛ ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱r ala ciek la bi mɛ kɔn kä bɛ thieŋdɛ bɛ cuɔt piny kä bɛ rɛydɛ yuɔr bɛl kɛ ɣöö ruel. Kui̱ mi dee wä tuɔɔk. Mi luni ɣöö dee yio̱w dee kä la̱t kä bank kä dee kä la̱t kä joint account. Kä dee tuɔɔk ben ciek bä wä dee tem dee rɛ kɔat wi̱c yɛt. Nɔmɔ la kɔt jɛ kɛ kui̱ tëëkɛ mi dee riɛk jiäk kä cɔwdɛ kä gatdɛ irun. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɔt kɔaani kä yɛ. Yɛn lɔw. La̱tdɛ la̱t mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ wä yɛn wi̱cun a te cuŋä. Nɛ mɛ la̱th jɛ thi̱n ala ɣöö jɛn bia la̱th piny ala ɣöö jɛn la̱th jɛ kä monthly. A te kä yɛ ala ɣöö jɛn bia nyin kun diaal bilikun a yɛn ka yor piny kɛ month. Bia te thi̱n ɣöö bia contribution bia la̱th ni cia. Kɛ ɣöö bi riɛk di̱i̱t di̱i̱t ni jɛn ɛ. Bɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kui̱ luaakdan dɔ̱diɛn bɛ kula wee jiɛ. A cia min tɔɔdɛ cia luäŋ. Ciɛ kɛn tämɛ min tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhuaaran. Mi tɛɛkɛ mat di̱tɛ ni ti ca kɔn tämɛ. Dee kɔn thabunyni bɛ go̱r kä gaat ɛ tëkni kɛ mat di̱tɛ ni. Ɛn tämɛ go̱r kä mat di̱tɛ ni kɛɛl kɛ thabunyni. Go̱rɛ jɛ wee wi̱cun a te cuŋä, especially yɛn män lɔɔkä. Yɛn män lɔɔkä, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben ɛ di̱t ɛnɔnɔ, la go̱o̱rɛ ɣöö ben ɛ diaal bikɛ wur latdɛ mi ciekɛ min ca latdɛ män Nathɛr. Män Nathɛr, mëë cɛ tuɔɔn tämɛ te ruac thokdan ɛ tëëkɛ account ca lɛp kɛ kui̱ gan kɔn te piny. Ti la kɔn ɛ wä jiɛn kä thi̱n. Nɛ mɛ la̱rä ji̱ yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ wä luɔc wi̱cun cäŋ. Riɛk ɛnan te cäŋ cɛ la riɛk mi ci di̱t. A raan ciɛ man ni mat kɛn nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ wei. Kɛ ɣöö gaat diaal kɔn ca duɔl gua̱a̱th ɛmɔ tëëkɛ tha̱a̱ŋ gaan tëë thil ciɛ man ni kiɛ raar nä. Nɛy ti kɔn a yɛn kɔn tëëkɛ nɛy ti thil ciɛ man ni kiɛ raar. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ tëëk ni ram mi thil raan raar, mi thil buɔ̱t. A jɛn ɛn ɛn tëëk kɛ ɣöö jɛn bikɛ ɣöö mi̱th kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn bikɛ ɣöö mi̱th kɛɛl kɛn raan. Jɛ da̱ŋ cieŋä moc kɛ message right now, cieŋä jiök ɣöö bä ji̱ inbox ɛ lä. Kä tämɛ cieŋä lɔ nyɔk yɔt ɣän ɛn ŋä ta̱a̱ kä lany malu. Bä i̱ bä lɔk walɛ nyɛ da̱ŋ. Kuɔc pay ruac kɛ ŋä tämɛ cieŋä jiök yɔk ku ŋä inbox. Bä i̱ bä lɔk. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ, go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ kä Lɔw. Latdɛ mɛ naŋ a jɛ la serious kä yɛ. Ɛ ɣöö ciɛ man ni kɔn ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn la wa jiäk kɛn canɛ ma dit ni thal. Ɛ kɔn la wa jiäk kɛn canɛ ma dit ni thal. Yɛn män Lɔkä naŋ a jɛ la latdɛ nɛmɛ. Naŋ a jɛ la lat. Ɛ ɣöö muɔcɛ gua̱a̱th ɛnɛ la gua̱a̱th gaan diaal muɔcɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä bi raan ciɛ man ni guic. Cu guic ni ɣöö mi tiekɛ dämuɔɔr mi te buɔt biɛ jäkä jɛ la jɛ. No. Kä gar wurɛ mɛ kulɛ thil nyiman mɛ te raar. Ba kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛŋa. Cu jɛ guic ɛ ɣöö mi tiekɛ nyimuɔɔr mi tekɛ riɛk. I̱ bi moc ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä tekɛ nyaguur nyagua̱a̱ mɛ nɛ thilɛ jɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ba ji̱ bɛ luɔ̱ɔ̱c nuäär dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ji̱n Ci thiëŋdu ciɛ ka̱m raar. Ka̱m ni thiäŋ ni raar kɔn mä lɔɔkä. Go̱rɛ jɛ gɔaa nɔmɔ ɣöö bia la̱th lät pa̱ny a pa̱ny a gɔaa. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia la̱th lät. Jɛn advice in dee ka̱m yɛn nɔmɔ. Ɛ ɣöö kɔn cɔp kɛ lɛr ɛ cië man ni kɔn. Kä ka̱m ni tin diaal a kɔt kɔn ka̱m ni kä raar. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee la̱r kɔn ɛ ɣöö mi ti lät. Ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ kärɔ ma ram mi te lät ni wänä. Kuɛ naŋ kɛ rɔ kɛl from today. Ɛ ɣöö nɛmɛ lat mi di̱i̱t. Ciɛ lat mi tɔt. Ɛ lat mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ te thi̱n ni ciaŋ. Lät ni kä bi̱li ti la te thi̱n ni ciaŋ kä ji̱. Bi̱li diaal kɔn ci set kuɛ set kɛɛl kɛ kɛ from today. Ɛ cäŋ muɔ̱cni jɛ kɛ $2 lät ni ɛ thi̱n. Ko̱mi wa ji̱ wä yɔ̱t kä wä tɛmɛ ci tuɔɔnä. Ɛ ma̱th ɛ talpon ɛmɔ ci luɔc jɛ wä ba kän ki̱n gua̱n ɛ kän ɛ respond. Go̱rɛ puc ɛ ɣöö biɛ ka̱m ran an tɛn ɛmɔ ci dulɔ. Kä kɔn in da̱ŋ wäl mi wi̱c ɛ wa lɛl one one, one one. Bikɛ la $10. Kɛn $10 rɔ wi̱i̱ kɛ jɛ kä ram mi kä Africa. Luaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Luaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. So kä kɛn kɔn ɛ ka̱m ɛ kɔn ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn cɛ kua̱n lat mi di̱i̱t. Ci lat cɛ ku ben guäthdɛ. Ci lat cɛ ben guäthdɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar plus ɣöö te kɔn kɛ fundraising. Dhɔr mi cɔal kɛ Omaha Nebraska kä US kɛ dee 28 ɛ bek ɣöö. Ɛn fundraising ɛmɔ, ɛ jɛn fundraising ɛ luɔ̱n ɛ gaat tin kɔn in cuc. Kɛ kɔl ram mi ci ben ci tuɔɔk, tämɛ rɛy families ni kɔn diaal ŋuan ni kɛn jɛn i̱ cia nɛn kä gatdan ni Puɔl Bi̱i̱, te kɔn kɛ gat mi ci jiɛɛn pan. Te kɔn kɛ gat mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn pan, gat mi ŋuan mi gɔaa mi dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r, kɛ gua̱a̱th mi a ben ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, an malec. I'm sorry, kɛ jiɛɛn ci jiɛɛn kɛ yiëë gat mi nan kä family ci gat nan ciɛ lost. A jɛn kɔl ram min ci tuɔɔk rɛy dhuaar kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo Tiɛɛk. Ɛn tämɛ thilɛ ɣɔw cäpni ti mal kɛnɛ pi̱w, thilɛ ɣɔw masuri, thilɛ ɣɔw ŋu. Ca go̱r nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Lɔw Nueer, dhɔr mi cɔal kɛ US, tin bo̱th kɛ gatdan ni ko̱r ba yäk, kɛnɛ nyadan ni Nyɛbɛɛl Gatkuɔth ɛn ɣöö kɛn dee kɛn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö dee pay daap dee kɛ mɔc kɛ tɛni, kä dee cäpni pi̱i̱ni dee kɛ wä kɔ. A jɛn tekɛ fundraising ɛmɔ te dup bä, ɣöö bä yɛ la lär bä, yɛn nɛy diaal in kɔn ɛ gui yɛn ɛ ɣöö dee 28 ɛ bee ɣöö. Tɛkɛ fundraising ba la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Omaha Nebraska kä US, ba la̱t kɛ kui̱ ga̱a̱n ti kɔn in te cui̱ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo Tiɛɛk. Cuarɛ yɛ pär wee mi ciek kɛ ɣöö nɛ pila ɣöö cɛ ben kä go̱o̱rɛ yio̱w. Go̱o̱rɛ yio̱w ɛn tämɛ kɛ pɛth kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n ti kɔn ca la gua̱a̱m ca kɛ la̱t thi̱n. Ci nɛ kɔn kään li̱th te dee ram mëë da̱a̱n nɛ dee kɛ wä guäär thi̱n. Cikɛ kään li̱th an cä Kuoth jiök aleluya. Cä ku ben kä yɛn ji̱ naath ɛ ɣöö ɛn tämɛ mi ku bɛc kä kɛ lɔ̱ŋ nɛ te rɔy thokdan nɛ. Pan kɛ cäŋ däär ci wur mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔl Rɛ̈t cɛ la̱t ɛ cɛ la̱t. Gatluak Cuɔl Rɛ̈t cɛ la̱t ɛ cɛ la̱t. Cɛ kä moc kɛ Madit ɛ pan kɛnɛ walɛ. Pan kɛnɛ walɛ. Madit ɛ puɔ̱ny Madit ɛ kä rɔa. Ɛ jɛn cɛ la̱t. Gatluak Cuɔl Rɛ̈t cɛ Madit ɛ cɛ ka̱m raar kä nyin ti la lätdɛ. Cɛ ka̱m kɛ. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan nɔ i̱ yɔɔk kɛ thiaŋ kɛ run thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba lɛl kɛ ruac ɛn ca la̱r ɛmɛ nanɛ kɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. So ti riek kɛn kɔn in dɔŋ raar bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar Kuoth malä te kɛɛl kä yɛ. Luɔcni läni kɔn gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. An mi cɛ lɔcdu cɛ cu liŋ ciɛ liŋ an ɛmɛ bi ŋä cu inbox bä ji̱ cu ka̱m detail tin kɔn in tin.